bawb, sydd i chi? Wel, croeso i Calendr Adfent y Priordy. A dyw hwn yn syniad gwych, a mae'n hyfryd i gael cyfle i'ch cyfarch chi heddi wrth i ni agor y drws bach cynta yng Calendr yr Adfent. A wi am i chi gwrdd â ffrindiau arbennig fi heddi. Maen nhw yn ffrindiau arbennig, maen nhw'n gwneud ymddangosiad bob Nadolig. Felly, dewch gyda fi i gwrdd â nhw. Wel, dewch! A dyma'r ffrindiau ni am i chi gyfarfod â nhw. Fy ngylion bach chi. Fi wedi bod yn casglu angylion ers nifer o flynyddoedd. Pan byddai yna'n weld ar ryw le arbennig, yn enwedig gwlad dramor, byddai bob amser yn dod ag angel fach nôl gyda fi. Ac o ganlyniad, mae gen i gasgliad o angylion o nifer fawr o wledydd gwahanol yn y byd. Mae'r angylion yn bwysig iawn yn stori'r Nadolig, wrth gwrs. Yr angylion gyhoeddodd y newyddion da i'r bugeilied bod Iesu Grist wedi cael ei eni. Ond cyn hynny, fe ymwelodd angel arbennig a Joseph i noson mewn breuddwyd, ac dewch ni wrando ar yr hanes hwnnw nawr. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi diweddio i Joseph, cyn iddynt briodi, fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r ysbryd glân. A chan i fod e'n ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywelyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr, ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond, wedi iddo fe gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu. Nadolig llawen i chi gyd, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Hwyl!